Ja, für die Drähte brauchen mer was zum Durchschneiden. Kombinieren könne mer's net. Ach, da geht's noch woanders hin. Und da sollen mer wieder die Sachen finden. So, Gasmaske haben mer da. Ach, da is e Katz. Gut, was haben mer denn noch im Angebot? Ein Tannenzapfen, eine Schnecke. Ein Hund, den haben mer da. Ein Glas Wein. Ach, da fehlt uns wieder irgendwas. Da braucht mer dann en Hahn dazu. Nehmen mer den da. Das is das Glas Wein. Dann braucht mer en Haken. Das war die Öllampe. Da is der Gürtel. So, jetzt brauchen mer noch en Knopf, e Kreuz, den Haken, en Hammer und e Eidechse. Da is der Hammer. Da is die Eidechse. Der Knopf. Ja, und jetzt fehlt noch das Kreuz und der Haken. Ja, und wo haben mer das? Also auf den ersten Blick seh ich's wieder net. Da war das Kreuz. Und jetzt noch der Haken. Da is er. Und jetzt sollen mer noch en Schraubenzieher finden. Der Schraubenzieher, da haben mer'n. Ja, der Schraubenzieher is bestimmt nützlich. Damit kann mer jetzt vielleicht da eine? Nicht? Ach so, da sollen mer unten was durchschieben. Können mer das? Können mer aa net. Die Streichholzschachtel kann ich mir net vorstellen. Ach so, da haben mer noch was gehabt. Ach, Onkel Albert is e Bein amputiert worden. Jetzt haben mer aber e Zeitung. Die kann mer unten durchschieben. Und jetzt müssen mer grad noch das so machen. Das so. Und dann haben mer den Schlüssel wieder. Und können wieder ausseh. Ich muss die Abdeckung entfernen. Die kenne mer entfernen mit dem Schraubenzieher. Oder? Vollkommen verrostet. Ach so, da haben wir natürlich auch was dagegen. So. Und so. Na hallo, da haben wir wieder ein Rätsel. Das Schloss ist kaputt und muss repariert werden. Oh je, oh je. Das kann vielleicht da her, kenn ich. Das gehört da her. Das gehört da her. Und das da. Hä? Kann das? Na. Das kommt da hin. Und das da. Da hin. Ja, und schon geht's wieder. Das Tor ist offen. Leider muss ich nun zu Fuß bis zum Bahnhof kommen. Wollen wir schon zum Bahnhof? So, jetzt sind wir bei der Kirche. Da haben wir natürlich einen Spaten gefunden. Wie wunderschön. Einige Teile der Steintafel fehlen. Schauen wir mal rein. Eine Feldflasche. Ein Lappen. Was haben wir da? Nägel. Die Sprossen sind zu lang. Das heißt, die müsste man dann irgendwie absägen. Wenn die zu lang sind. Ach, da haben wir doch eine Säge. Ganz gut. Die können wir auch mitnehmen. Der mystische Phönix. Doch was macht er hier? Eine Vertiefung. Das heißt, da gehört irgendwas rein. Was wir aber noch nicht haben. Die Tür führt zum Glockenturm. Natürlich abgesperrt. Ich brauche mehr Licht. Ein Kerzenhalter. Gut, eine Kerzen haben wir noch nicht. Das heißt, wir müssen die auch erst finden. Yvettes Koffer. Können wir da irgendwas? Können wir nicht. Also Yvette ist scheinbar entführt worden. Also denk ich jetzt einmal. Mit diesem Telefon muss Yvette mich angerufen haben. Das Wasser scheint recht sauber zu sein. Wir haben eine Feldflasche. So, ein Teddybär. Hä? Das ist ja bloß der Kopf. Ach, da hinten ist der Rest. Ein paar Stiche und der Bär ist wie neu. Das heißt, wir müssen noch irgendwelche Nähsachen finden. Ich brauche etwas Faden für die Nadel. Einen Faden. Eine Gabel. Das is die Stimmgabel, die is awwer net gemant. Da is die Gabel. Kajalstift. Ja, wie schaut denn ein Kajalstift aus? Da is einer. Ein Briefumschlag. Eine schwarze Rose. Da is eine rote. Ein Anhänger, is das net ein Anhänger? Ja, manchmal klick ich einfach mal drauf. Hier und da trifft man mal was. Münzen. Was haben wir da? Ein Sperling. Der sitzt da hinten. Dann haben wir noch drei Sachen. Einen Teddybär haben wir ja. Der fehlt allerdings noch der Faden. Dann brauchen wir einen Anhänger und den Kamm. Also den Kamm können wir noch finden. Da ist der Faden. So, das war der Teddybär. Oder finde ich den Kamm? Da liegt der Salami zwischendrin. Ein Anhänger. Tja, wie kann der Anhänger ausschauen? Da ist der Kamm. Ja, und jetzt fehlt nur der Anhänger. Erst hätt ich gemeint, das ist das Ding da. Das da, aber das ist scheinbar net. Das Ding auch net. Ach, das war ein Anhänger. Das hat eher ausgeschaut wie so eine Broschüre. Oder so eine Brosche, besser gesagt. Medaillon mit Phönix-Symbol. Ach, da schau her. Da fehlen die Sprossen. Die haben wir dabei. Aber wir haben keinen Hammer. Der Hammer fehlt uns noch. Ein Hammer wäre jetzt ganz nützlich. Wo ist ein Schraubenschlüssel, wenn man einen braucht? Ja, Schraubenschlüssel brauchen wir auch noch. Doch das Gitter ist von innen versperrt. Ist das ein unterirdischer Tunnel? Ach so, da is a Treppen. So. Das heißt, wir müssen jetzt erstmal zurück. Hä? I'm so glad you arrived safely. I worried about you driving in the storm. Where is my dear Yvette? She's disappeared? What do you mean? Kidnapped? Oh, no. A hooded figure, you say? Well, that's why I left the inn in such a rush. I thought I saw two hooded men lurking around. I tried to follow, but I lost them. I'm just not as quick as I used to be. You should go on and not let me slow you down. We must find Yvette. I'll...